Элькун коньдэтлэн табышез мийым 63 миллиард луиз, расходъёсыз 70 миллиардлэсь ятыр. Со чакламлэсь 97 процент луэ. Кун Кенешлэн сессияз ивортӥз коньдон ужпумъёсъя элькун министрлэн воштӥсез. Уксёлэн бадӟым люкетэз, ог 60 процентэз, мерлыко удыслы висъямын вал, со 42 миллиард манетлэсь ятыр луэ. Сессиын ик лэсьтӥськонэн герӟаськем кык катчектосэ воштонъёсты эскеризы. Кыкез ик застройщикъёслэсь но дольщикъёслэсь эрикрадъёссэс утёнлы сӥземын. Это значит, что правительство сможет выставлять не только куски земли под строительство многоквартирных домов, но и, например, под офис, под магазин, под какой-то завод, я не знаю, под промышленную зону. То есть это расширяется перечень участков, которые можно будет использовать для решения проблемы обманутых дольщиков, ничего больше. Вить ар ӵоже шӧдскымон воштӥськиз гурт удыс. Нянь вордӥсьёслы, йӧл поттӥсьёслы пӧртэм капчиятонъёс чакламын. Таӵе амалэн юрттэт ӝыны миллион манет пала табыш но йылтыны луонлык кылдытӥз. 16-тӥ арын уже 47 фермаос лэсьтэмын, сюрс но кӧня келы скалъёс будэтэмын, то есть уж адӟиське. А мар со, если скал вань ке, если ферма вань ке, значит, уж инты вань, значит, бюджет будэ. Вить ар ӵоже ужамлы йылпумъянъёсты чаклано ке, соос шӧдскымон. Ӧтчам ӵоже кутэм катъёс, воштонъёс вань удысъёсы пыртэмын. Та дыр куспын кутэмын 452 закон, 109-эз со базовый. И отын эскеремын вань направлениос, не только, шуом, бюджет ласянь, но и социальный катъёс кутэмын, со ик закон о детях войны, шуомы. Кун Кенешлэн куатетӥ ӧтчамез ужаны кутскоз куарусён толэзьысен. Со азьын депутат юрт шӧдскымон выльдӥськоз. Ортчозы выль быръёнъёс, 90 интые 60 калыкен быръемъёс ужалозы. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.